Hi, Daniel Dewey, dyma pan roi'n dysgu Cymraeg. Dwi'n dod o yn Lynebwy yn wreiddiol, ond yn byw yn Haedydd gyda fy ngwraig Kelly, fi mlant Joseph a Sam. Dechreuodd ddysgu Cymraeg pan dechreuodd fi mab yr ysgol. Dwi ddim wedi mynd ar ysgol Cymraeg, felly roedd hwn yn newydd i ni. Dwi'n neud dau cwrs yn gwaith. Hefyd, dwi'n mynd i wersi Cymraeg i teulu sydd yn help mawr. Dwi'n gweithio gyda Heddlu i Cymru. Dwi'n gweithio yn Grangetown. Dwi edrych ymlaen gallu siarad Cymraeg gyda pobl Grangetown. Dwi'n mwynhau sgwrsio gyda pobl. Dwi'n mwynhau siarad Cymraeg pob dydd. Dwi a Kelly yn mwynhau siarad Cymraeg gyda'r plant. Cyn i Joseph fynd ar ysgol, doeddwn i ddim yn gwybod am y byd Cymraeg yma. Mae plant yn dysgu gyflymach na ni, ond ni'n dal lan. Dwi'n cael boddhad yn gallu siarad iaith fy gwlad. Peidiwch bod often dysgu Cymraeg, peidiwch bod often trio siarad Cymraeg.